Phaidi hwnkhe friends song, chwng tini haino hai nailaioni kwtal notification friends song, omo hwnkha hwnkhe bank ni job IBPS friends song. Institute of Banking Personnel Selection, chini Tripura ni Gramin Bank ni bagwi o jaga o friends song. Sara Tripura ni all regional rural bank, mane all India ni joto regional rural banks, tar mane chini Tripura ni hwnkhe Tripura Gramin Bank vacancy tongo kwbangma no friends song, chini Tripura ni ST ni bagwi bo vacancy kwbangma no nongkhorkha friends song. Tini no o notification nongkhoro jara graduation complete khaijak, college complete khaijak, degree complete khaijak, romdi nwng BA phano wngthung, BCom phano wngthung, BSc phano wngthung, complete khaijak hwnkhe chwng oro apply khlai mansinai friends song. Hwnkhe naitongdi chwng chini qualification rok bwswk joto details rok chwng nailainai. Hwnkhe friends song, omo wngkha hwnkhe oro officer scale 1, 2, 3 jora twi tongo tei office assistant multipurpose tongo friends song. Hwnkha hwnkhe chwng nai nailainai bo bo post o bwswk qualification nang, tamo nang, aborok chwng nailainai, boyos rok bwswk, application fees rok bwswk, bo din ni simi chengnai, aborok chwng nailainai friends song. O jaga o chini application hwnkhe officer scale 1, scale 2, arpore scale 3, arpore group B o hwnkha hwnkhe tongo friends song, multipurpose, office assistant multipurpose ni bagwi friends song. Hwnkhe chwng naitongdi chini details rok, norok pura video paiyasa naidi, video paiyasa naiwi nai norok bujiya hwnkhe comment khaidi, joto video tongmani norok comment khaina nangya. Phainani bagwi 8 tarik ni simi chengnai, ang norokno bahai khe apply khlainai a process bo phunuknai. Jodi norokni requirement bangkha hwnkhe jodi norok obono bisi bisi khlai share khaidi friends song, jate views bangkha hwnkhe ang teibo application khainani phunuknani bagwi teibo utsaho manai friends song. Oro wngkha kwbangma bank tongo, Andhra Pradesh rokni joto, kwbangma, joto state ni no regional bank ni friends song, chwng chini Tripura ni hwnkhe Tripura Gramin Bank, ang naidi phunuknai Tripura Gramin Bank. Tripura Gramin Bank hwnkha hwnkhe Agartala head office Tripura, o jaga o apply khainani hwnkha hwnkhe norok Bengali tei Kokborok language manna nangnai friends song, hwnkhe oro jar jar rajyo ni local language tangwi himala omo to rural bank. Hwnkhe friends song nai naidi chini yango tamo tong, apply khainani hwnkha hwnkhe oro to kwbangma post tongo, officer scale 1, scale 2, scale 3, tai office assistant multipurpose. Aboni bagwi norok alada alada khe apply ma khlainai, jodi nini qualification bai nwng jotono apply khaimano phano nwng alada alada khe apply ma khainai tei alada alada fees ma rwnai friends song. Fees bo emne khe ekdom kom no chini ST rokni bagwi hwnkha hwnkhe friends song, nai naidi chini qualification rok bwswk nang. Omo hwnkhe joto India ni borok, Nepal ni tei Bhutan ni o jaga o tai apply khai mannai friends song. Hwnkhe oro age limit rijak tongo friends song, nai naidi officer scale 3 ni bagwi, senior manager ni bagwi hwnkhe 21 ni simi 40 bosor jora twi rwi mannai, hwnkhe 45 rwi mannai ST rok hwnkha hwnkhe friends song, ST, SC rok hwnkhe. Officer scale 2 manager, omo hwnkhe senior manager, omo khe manager, omo bo 21 ni simi 32 hwnkha hwnkhe, 5 year relaxation hwnkhe 37 jora twi rwi manai friends song. Hwnkha hwnkhe nai naidi chini officer scale 1 assistant manager, omo hwnkhe 18 ni simi 30, tar mane 35 jora twi apply khlai mannai SC ST hwnkhe 5 year relaxation mankha hwnkhe. Office assistant friends song multipurpose, omo hwnkhe 18 ni simi 28 rijak o jaga o, tar mane 33 jora twi rwi manai friends song. 33 jora twi ST SC rok rwi mannai. Iko oro rijak tongo, schedule caste tei schedule tribe, hwnkhe 5 year relaxation manai, other backward classes hwnkhe 3 year friends song, oro chini 5 year relaxation mano. Hwnkhe nai naidi chini yang teibo tongkho joto details friends song, video paiyasa nai tongdi, ang o notification ni video description o link ri rwnai, hwnkhe bini website ni link bo ri rwnai friends song, norok ta uanadi, naidi. Chini educational qualification omo hwnkhe friends song nai naidi, educational qualification puila office assistant multipurpose ni bagwi friends song nai naidi bachelor degree, romdi bachelor degree mane nwng college complete wngkha hwnkhe no wngo friends song, nini degree complete wngkha hwnkhe no wngo. Hwnkhe o jaga o local language nangnai hinwi sao, je jaga o nwng apply khlainai ba nwng IBPS pass wngmani pore nono score card rwnai, TET pass wngma hai nwng apply khlainai romdi, local language mano je jaga o nwng select khaina muchungo, je jaga o nwng job khaina muchungo, a jaga o nwng khlai manai friends song, nwng West Bengal o phano khlai mana muchung kha khe nwng khlai mano, hwnkhe tobe khe nini language milna nangnai subject o friends song. Hwnkha hwnkhe nainai di oro desirable working knowledge computer, computer rok jodi rwngkha hwnkha hwnkhe ba ekdom sujuk manai, kintu computer ni kunu certificate nangya abo hai. Hwnkhe friends song officer scale 1 assistant manager ni bagwi omo bo haino hai friends song, bachelor degree mane complete hwnkha hwnkhe no wngo, college complete hwnkha hwnkhe no wngo friends song, omo bo rwi manai. Hwnkhe norok omo bo rwi mano, omo bo rwi mano, hwnkhe norok rwi mankha hwnkha hwnkhe alada alada khe ma rwnai, apply ma khainai alada alada post ni bagwi, hwnkha hwnkhe alada alada fees pay ma khainai. Hwnkhe payment bo ekdom kom no friends song, naidi, bachelor degree, hwnkhe oro romdi kwbangma tongo, agriculture, horticulture, forestry, animal husbandry, omorok tongkha hwnkhe, mane preference rwjaknai, first preference, mane bisi chance wngnai oro, veterinary science, agriculture, engineering, amhai rok kwbangma tongo o jaga friends song. Kintu o jaga o norok score bai se jani ja, score bai se friends song, chini Tripura o, Tripura Gramin Bank rokni IBPS rok nakha hwnkhe onek exam tikinai kom no, tar mane preparation se wngnai ani bagwi friends song. Hwnkhe officer scale 1, abo scale 2, obo kunu nangya, obo hwnkha hwnkhe friends song nainai di bachelor degree, omo bo minimum 50% mana nangnai friends song. Hwnkhe oro bo haino hai rwjak tongo preference ni bagwi. Oro bo sadharon graduate hwnkha hwnkhe mannai 50% manjak jodi mark hwnkha hwnkhe. Omo khe 2 year experience nangnai bank financial institute o. Hwnkhe officer scale 2, omo hwnkha hwnkhe specialist officer friends song, omo hwnkha hwnkhe teisa phero qualification rok, omo bo kom, romdi electronic communication amhai rogo alada babe degree khaijakna nangnai friends song. Hwnkhe officer scale 2 senior manager, scale 3 senior manager, omo bo jekunu graduation complete khaijak hwnkha hwnkhe no mannai friends song 50% manwi jodi. Omo khe 5 year experience nangnai financial institution o friends song. Hwnkhe chwng oro kom se kom kunu experience rano chwng duita jaga o chwng apply khlai manai friends song. Hwnkhe chini nainai di bo category o bwswk qualification tong, ST ni bwswk tong, aborok chwng bebak nainai lainai friends song. Hwnkhe application nainai di oro fee hwnkha hwnkhe bwswk ma rwnai, officer scale 1, 2, 3 obo hwnkha hwnkhe SC, ST tai PWD hwnkha hwnkhe 175 ma rwnai, 175 taka. Ar office assistant ni bo same same, oko ST hwnkha hwnkhe 175, tar mane norok 175 exam fee, application fee ma rwnai, jodi duita rwnai hwnkhe duita ni fee ma rwnai friends song norok. Omo hwnkhe online exam ma rwnai friends song. Exam hwnkha hwnkhe office assistant multipurpose thwng, officer scale 1 thwng, bebakno exam duibar ma rwnai, preliminary tai main exam ma rwnai friends song. Preliminary first exam o tamo tongnai reasoning, numerical ability. Reasoning bai math simi tongnai 40 40 khlai 80 ni, 45 minute bai computer o friends song. Online exam wngnai. Omo bo haino hai same to same exam process. Hwnkhe nainai sini main exam, main exam hwnkha hwnkhe multipurpose worker ni bagwi 200 ni exam wngnai oro. Reasoning, computer knowledge, general awareness, general English, Hindi, numerical ability, friends song, 2 hours ni exam wngnai. Officer scale 1 ni bagwi bo same to same exam process. Hwnkhe naitongdi sini teibo tongkho. Friends song, naidi sini medium, exam medium tam wngnai. Chwng Tripura ni bagwi rinai thang khe sini ro tam tam language bai exam tongnai. Tripura ni naidi English, Hindi tei Bengali bai exam paper ma rwnai friends song. Hwnkhe jara Bengali medium ni Bengali bai rimanai, English medium ni English bai rimanai, bujiya khe Hindi bai bo rimanai friends song. Ta wanadi hwnkhe sini omo khe officer scale 2 rokni bo exam omo ma rwnai. Omo tongo, omo ang aswk nailiya, norok notification o nai mano. Hwnkhe sini vacancy rok bwswk tong, obono swk nailainai naidi. Hwnkhe naidi friends song, oro tentative schedule event date nai naidi. Online registration to chwng 8 tarik 6 June ni phainai khwna 8 tarik simi chengnai. Sini 28 tarik jora date kom no friends song. Hwnkha hwnkhe payment khaijaknai last date bo sini 28 tarik jora no wngnai friends song. Arpore download preliminary exam ni bagwi, training ni bagwi, exam training ni bagwi call letter khlai, download khlaimani norok 9 July, 9 tarik July ni simi. Arpore conduct pre exam training, exam ni training bagwi 19, arpore 19 July ni simi 25 July jora norok exam test rwi nai mannai. Arpore call letter download, preliminary exam hwnkha hwnkhe July tei August o wngnai. Arpore online examination preliminary August haino hai rwphikha oro friends song. Result preliminary hwnkhe September, download call letter, online exam main, main exam ni bagwi September 2021 rijak. Oro kwbangma tongo, date rijak joto tongo hwnkhe. Friends song, provisional allotment, norokni allotment je certificate mannai ba allotment rijaknai norokno job ni, abo wngkha hwnkhe January 2022 o friends song. Bisi lerglak. Hwnkhe phaidi nailainai chwng tabuk, bo bank ba bo state o bwswk jora tei vacancy tong chwng nai nailainai friends song, vacancy je romdi, category post wise, omo hwnkhe office assistant multipurpose ni bagwi chwng nai nailainai chini Tripura Gramin Bank ba chini Tripura state ni bagwi bwswk tong nai nailainai friends song. Naidi chini yango tongo. Tripura, friends song. Tripura ni nai naidi o jaga o, vacancy, unreserved soita, oro ST hwnkhe 11 ta friends song. ST 11 ta. Total oro 16 ta friends song. O multipurpose ni bagwi 11 ta ST ni no vacancy kwbangma, second number wngkha ST ni friends song. Nai naidi ST ni. Ang norokno phunukgana. Wngkha second number ST, SC, arpore OBC, EWS, general. Total friends song, omo wngkha general. Hwnkhe friends song naitongdi, chwng nailainai next. Chini officer scale 1 ni bagwi friends song nai naidi. Chini Tripura ni bwswk tong. Chini Tripura ni tongo SC pasta, ST tinta friends song, OBC 10 ta, arpore friends song naidi o jaga o. Oro bo total ST tinta tong friends song. Hwnkhe naidi yango chini officer scale 2, agriculture officer, amo hai. Oro bo tongo. Tripura Gramin Bank. Omoni kwrwi marketing officer, Tripura Gramin Bank. Naidi friends song. Officer scale 2, treasury manager. Tripura Gramin Bank kwrwi. Officer scale 2 friends song lo. Oro category wise hwnkhe motamuti kwrwi no haiphano. Hwnkhe friends song norok o details rok norok notification no kaham khe nai nai mano. Hwnkhe jara apply khaina muchungnai rok ba bank ni job khlaina muchungnai rok, bank job hwnkha khe friends song ekdom kaham no hwnwi mano, bibinno dhoroner norok sujug mano bank o job khainai rok, bibinno loan tun nana rok hwnkha khe bo, interest sara no norok loan rok nai mannai, bibinno project rogo rang rok joma rwi ton mannai friends song, hwnkha khe o bank rok ni job hwnkha khe ekdom kaham no, hwnkha khe aswk no friends song, o video norok kwbang khe jate share khai manai jat, hwnkhe teisa jotono no haino hai hor kaham.